Bonzour tou dimoun. Konman Klerk Lasanble, mon annan plezir pour swet zot tou byenveni isi ozordi pour sa premye sesyon Lasanble Nasyonal. Avan nou konmanse, mon ava lir proklamasyon fer par Prezidan anba lartik 107 nou Konstitisyon. Proclamation 1 of 1993. In exercise of the power. 2018 i mark 25 an depi ki Lalwa Siprenm Sesel, setadir Konstitisyon pour Trwazyenm Repiblik, ti ne, en letap istorik pour Sesel. Anba Konstitisyon ki ti ganny adopte, i fer provizyon pour en leta demokratik, kot i annan balans dan pouvwar ant legzekitiv, lezislativ ek zidisyer. Parmi le trwa, se Lasanble Nasyonal ki administre sa morso lezislativ lo kote gouvernans pei. I, Francis Edward MacGregor, do swear that I will be faithful and bear true allegiance to the Constitution of Seychelles. Okour bann lannen ki'n pase, in annan bokou devlopman an se ki konsern sa brans Leta, en parkour ki'n ganny dekrir konman enteresan, me ki pa'n fasil. Tough. En ler ti tough. Apre ou pe mars dan delo ki ou pa kontan tate. Ou pe aprann prosesis fer marse en Lasanble. Zanmen ti mank bann defi. Lo kestyon tough, mon fer mwan byen rapel en manm Lasanble, i dir mwan, si ou fer en an isi, ou menm ou zonm. Personnelman, mon kapab dir i ti en moman kot in fer mwan realize ki Sesel ti pe etabli nouvo striktir e met an mars en konstitisyon ki pep Seselwa ti'n adopte. Vwar Msye Mancham konman lider lopozisyon, anefe, ti napa bokou lopozisyon e nou ti dan en gran mazorite. I, Wavel John Charles Ramkalawan, do swear that I will be faithful and bear true allegiance to the Constitution of Seychelles. Pour rantre lo proporsyonnel sa letan, ti annan 10 seat. E apre ki zot ti'n travay lo sa bann diferan parti ki'n ganny 10%, aprezan zot ti al lo bann fraksyon ki ti reste. E United Opposition, UO, ti ganny en pli o poursantaz, 8 pwen e kek, pre 9%. E alor, mwan mon ti ganny swazir konman reprezantan UO dan Lasanble Nasyonal. Me sa ki ti enteresan, se ki, wi, mon ti dan lopozisyon, me ti annan lo en kote SPPF, lopozisyon ti ganny dirize par Parti Demokratik, e mwan mon ti dan milye. So, ti annan bann lokazyon kot mon ti trouv mwan pe koz kont sa ki Parti Demokratik ti pe dir e kont sa ki SPPF ti pe dir. Ti dan one party state avan, ki mon osi in fer en term dan one party state. Mon osi montre ou en pe sa diferans. Letan nou antre dan multi-party, be la prezan nou bezwen set the, konman, fondasyon pour kapab prezan permet Lasanble anba multi-party fleri, de bourzonnen, fleri. E la ti challenge, vreman challenge. Mon krwar Msye Macgregor in konmans, in etabli en Lasanble dan bann sirkonstans tre, tre difisil. Sirtou lefe ki nou ti sorti dan parti inik, e ti annan en kantite kontrol partizan lo li. E malgre i ti voudre fer tou sa ki ti li swete, me i pa ti depan antyerman lo li. Depi reentrodiksyon miltiparti, in annan sis Lasanble Nasyonal. Avek sak Lasanble, in annan plizyer defi osi ki lakonplisman. Anfet, sa in sirman kontribye anver en evolisyon natirel pour kapab etabli bann norm dan striktir e fason travay sa lenstitisyon. A, bokou keksoz in sanze, en. Mon krwar bokou in sanze. E mon ti pe kalkile, ozordi, bann nou ki ti la 93, napa bokou. I annan zis kat zot dan Lasanble. I annan toulede lider latab, ti la 1993, savedir Onorab Ramkalawan, Onorab Charles de Comarmond, Onorab Simon Gill avek Onorab Waven William. Zis kat zot ki la. Apre mwan, mon ti laba e la mon la. Me nou'n grandi en kantite, en. Nou nepli parey. Mwan, pour mwan, senkyenm Lasanble in en Lasanble osi dinamik dan en serten konteks, akoz mwan, mon rapel, mon war en sanzman enportan ki'n ganny pran, ki'n ganny fer, se Leader of the Opposition, sa, pour vin Chairperson of FPAC. Mwan, mon'n partisip dan kantite forum aletranze, e dan tou sa bann forum, sete sa koze ki ti pe ganny koze. E in pran letan pour sa ganny dizere par nou Lasanble, e sirtou par Legzekitif, akoz zot bezwen donn zot approval, zot blessing lo la, dan en serten fason. Sirtou sa letan. Epi, nou ti pe rod nou lotonomi. Lotonomi administratif e finansyel. E sa osi, Legzekitif in ezite pour donnen. Depi dan senkyenm Lasanble, en, in ezite pour donnen. E mwan, mon pa'n kontan ditou, mon dir ou fransman, mon pa'n kontan akoz in anpes nou bouze kot nou ti anvi arive. E senkyenm Lasanble, i en Lasanble kot en kantite komite nou ti'n ganny, ti pe konmans formen, akoz tou sa bann forum kot nou pe ale, e se sa ki pe ganny dir, ou bezwen form komite lagrikiltir, komite lo isi, komite lo laba. En bann komite ki pou fer swivi e ed nou pou fer nou oversight pli byen lo travay Legzekitif. Sa osi, dan en kote lo nou parti, nou dir, non, non, tro bokou komite, ensidswit. E mwan, mon dir sa fran ozordi, mon pa ezite pour dir, sa in anpes nou bouze. An term travay, definitivman, mon pou dir ki, spesyalman avek sa sizyenm Lasanble. Sa sizyenm Lasanble in met bokou plis lanfaz lo travay. E, par egzanp, nou war kot, e mwan spesyalman avek FPAC, kot parfwa nou travay kat fwa dan en semenn. E menm annan semenn kot nou travay senk fwa dan en semenn. Bann komite pe pran zot travay pli serye. E konman dirizan group LDS dan Lasanble, sa i en keksoz ki mon met lanfaz avek tou nou bann dimoun ki pe chair sa bann komite, oubyen ki lo sa bann komite, pour dir avek zot, annou pran nou travay dan en fason serye. E petet la mon ava dir osi tou ki, atraver sa travay serye, nou'n war ki menm nou reprezantasyon lo nivo enternasyonal in sanze. Ozordi, nou annan nou bann manm ki pe chair bann komite, ki lo SADC, ki lo bann lezot. Par egzanp, mwan ozordi, konman chairperson FPAC, mon trouv mwan lo komite Commonwealth, the Commonwealth, tou bann komite Public Accounts Committee, mwan manm komite egzekitif, mon trouv mwan konman chairperson komite SADC lo demokrasi, gouvernans ek drwa imen. Mon trouv mwan tou dernyerman, e i annan en lot Seselwa osi tou, Onorab Aglae, ki li osi tou i pe chair en komite lo Trade and Industry, which is very good. Septanm 2016 pou touzour reste en moman istorik depi retour miltiparti Sesel, kot pour premye fwa depi 1993, parti mazoriter ti perdi eleksyon parlman, kot la en koalisyon lopozisyon ti ranport mazorite syez. Avek sa, pour premye fwa, en Speaker ki ti sorti dan kan lopozisyon ti ganny elekte. Well, mon santi tre fyer pour letan ou vin premye dan nenport kwa. I vedir i annan en sanzman, parski Lasanble avan, sizyenm Lasanble, in touzour dominen par en Speaker sorti dan parti o pouvwar. So, lefe ki nou'n ariv la, en Speaker sorti dan lopozisyon pour premye fwa dan 40 an, i en gran akonplisman. E mon ti santi mwan tre fyer ki mon'n vin about pour en an edmi kontrol Lasanble dan fason ki mon'n kontrole. Mon kontan ki nou'n etabli en fason travay kot i annan diferan komite ki ti napa avan. Sirtou de komite, enn ki mwan menm mwan mon ti chair, ki ti apel anti-viktimizasyon, ki Lasanble li menm li, dan son mazorite, dan son lansanm antye, ti vote pour met mwan konman chairman. E mon ti kontan chair sa, akoz ti fer mwan bokou dibyen pour vwar serten klotir, serten dimoun ki'n ganny viktimize, ki'n soufer. E sa i ti donn mwan bokou satisfaksyon pour vwar dimoun sorti avek en sourir lo zot figir, oubyen en respondent avek en complainant pe donn ponnyedmen kanmarad e pe dir, "OK, let's forget the past, let's bury the hatchet, nou move on." Sa in fer mwan bokou plezir. Apre, nou'n osi annan en komite ki'n regard nasyonal rekonsilyasyon, ki'n regard ki mannyer nou pou anmenn linite, ki'n ekout bann dimoun ki'n pas martir, ki'n perdi zot later, perdi zot lakaz. I konnen tou sa bann komite ki'n anmenn en nouvo fason travay. E sa ki ti gou, dan sa letan mon'n Speaker, ki mon'n vwar tou dimoun pe travay ansanm. I vre ki sakenn i annan son azanda dan politik. Politik i koumsa. Me selman, ti annan en bon lanbyans travay. Dimoun ti konfortab, dimoun ti santi zot lib pour koze, me avek respe. Mon pa ti les zot mank respe kanmarad. Dan bann lannen depi 1993, Speaker bann Lasanble Nasyonal oparavan in touzour en manm proporsyonnel. Sa in fer ki zestyon sa lenstitisyon ti reste priyorite travay sa dimoun ki'n ganny elekte. Me pour sizyenm Lasanble, sitiasyon i diferan. Mon krwar deza travay devan Speaker i ase lour. Prezan si ou ganny en lot distrik pour okipe, i de louvraz enn ler ki ou pe lager letan. Oubyen ler ou pa ganny letan akoz natirelman ou bezwen donn priyorite ou konman Speaker Lasanble. Definitivman, mon rol e responsabilite in vin bokou pli for, in ogmante. Me i annan bokou keksoz depi konman Deputy Speaker ki mon ti pe deza fer. Alor, mon pa war li ki sa nouvo pos, sa nouvo rol i vin otan difisil. Byensir, i annan bokou plis responsabilite, i annan bokou plis fonksyon ofisyel ki mon bezwen rann lapel, ki mon bezwen al atenn. Me apre, Head of the Secretariat konman Speaker, me mon pa war sa i difisil. As Deputy Speaker, mon ti deza pe fer en bon pe dan sa laliny. E apre, mon kapab dir mon annan en sekretarya ki fantastik. Zot pe fer en tre, tre bon travay. Me ankor, i annan keksoz ki nou'n konmans build pour sa sizyenm Lasanble, ki nou annan en sekretarya ki profesyonnel e apre ki delivre dan en fason vreman efikas. Konpare avek bann Lasanble oparavan, pour sizyenm Lasanble, lenteraksyon avek manm piblik i enn ki bokou lanfaz i ganny met lo la, kot atraver bann diferan metod nimerik, YouTube, Facebook, Instagram, piblik i kontinyelman ganny kit azour avek bann devlopman. Bokou parlman i al dan sa direksyon. Akoz si ou mank IT, ou mank digitalization, then ou pou war ou reste deryer. Ou pa pou avanse. I annan bokou parlman in al bokou pli lwen ki nou. Me selman nou, lefe ki nou nouvo, nou bezwen fer en pti pe atansyon. Nou annan bann mezir osi, prekosyon ki nou bezwen pran. Par egzanp, nou, atraver nou website, nou annan nou YouTube, nou annan tou nou bann fasilite ki nou fer kapab transmet nou bann deliberasyon, nou bann travay komite. Nou annan en langazman osi tou avek SBC, radyo e televizyon, ki transmet nou bann deliberasyon, nou bann travay komite. Mon swete nou pe organiz nou osi tou isi sekretarya pour nou regarde si nou pou etal sa langazman avek lezot. Par egzanp, la nou pe vwar bann lezot televizyon ki pe vini, ki pe vin lo marse, lezot radyo osi tou. Me sa nou pou regarde ki mannyer nou pou go about it. Ozordi, i pe ganny kouver 24 lo 24, parey nou dir sa an Kreol. Sa osi i en bon pa dan en bon direksyon, akoz i osi ledikasyon piblik. Parfwa ou riye letan dimoun i dir avek ou, radyo in fini, televizyon, dimoun in rod pli gro screen, bann ki pli kler pour zot debout swiv tou. E menm, tanzantan mon riye, parski i annan bann dimoun ki zot apel zot lekor bann MNA salon. Parski zot, 9 er bomaten, zot la pour Lim Nasyonal, 10 er edmi zot al pran zot break, midi zot al manze, e apre sa zot retournen. 2013 ek 2000, avek sa lannen ki nou ladan, i annan transmisyon deliberasyon osi ti ganny fer. E mon krwar i enportan pour mwan dir ki Lefe ki bann onorab i annan sa loportinite ki pa tou dimoun i annan loportinite, mon krwar ler mwan mon ti konmanse, si mon ti pou ganny loportinite rekonmanse pour asiz dan Lasanble, se pa 2 zour, swa 3 zour dan lasemenn, mon parol ti pou diferan. Mon ti pou anmenn mon pwennvi, me mon ti pou servi mon loportinite pour mwan edik, pour mwan edik, edike, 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 akoz sa dimoun, sa lodyans ki pe ekoute, i pa zis en lodyans ki senior citizen, me bokou lodyans i zenn, e sa zenes nou bezwen li pour li ede fer grandi pei, batir pei. E nou bezwen pe mazin bokou lo sa ki nou dir. Akoz mon krwar parol e lafason nou met parol i kont en kantite. Rol sipervizyon, diskit bann prozedlwa pour fer vin lalwa, kit Konstitisyon azour avek lemonn modern, i reste bann priyorite Lasanble Nasyonal Sesel an 2018. Apre 25 an evolisyon, san dout, Sesel i ankor annan li en parlman ki relativman zenn e kot i reste ankor bokou travay pour akonpli. Mwan kot nou ete, 25 an i fer la depi Konstitisyon Trwazyenm Repiblik, 25 an i fer, me sa Konstitisyon la, nou'n fer wit amannman, me still pa ankor oke. Still annan challenge ladan, e mon krwar mwan sa bann challenge i bezwen ganny, nou devret profite la pour fer en bann amannman pli serye ankor. La sa sizyenm Lasanble, i annan bokou plis responsabilite. Se nou ki pe, mon dan sa lekip ki donn pei son bidze. Mon dan sa lekip ki pe veye ki pour dir larzan lepep pa ganny abize, napa koripsyon. Lafason mon vwar keksoz, se ki fodre pa nou write off en dimoun. Akoz sa dimoun i sorti dan tel parti, tel parti, tel parti. Non, non, non. Mon krwar nou regard son bann lide e regarde ki mannyer sa lide i kapab fer byen pour nou pei. Avan nou ti write off. Avan konman en dimoun i ale dir, "Eh, sa fodre nou," ti napa letan. Akoz nou ti war sa lager, lekel ki pou al score, ou konpran mwan? E petet nou pe zwe foutbol zis antre nou. Me nou oubliye ki se en gran spektater, ensi de swit. E sa spektater ou bezwen pran swen avek. Mon santi ki nou pe evolye e ki nou devret evolye plis. Semen devan nou. En dimoun i kapab dir, be, ganny eleksyon i pa tou. I pa lafen semen. Mwan mon get li, ki ou fer avek sa viktwar? Ki mannyer ou fer li? Pli gran gen, se si ou'n o bout fer ou pep ganny plis prosperite, spirityelman e materyelman. Sa i kapab enkli nasyon i an pe, i an bonn sante, i annan plis distribisyon resours, i annan en lekonomi ase for, apre en lanvironnman ki nou proteze. Depi sa build-up pour eleksyon Lasanble 2016, ti annan en lekspektasyon piblik deor ki nou pou al elekte en Lasanble, e sa Lasanble i bezwen travay, i bezwen delivre, akoz i annan bokou, bokou travay, i annan bokou problenm dan pei. Ler rezilta eleksyon, i pa nou politisyen ki deside. Se manm piblik ki'n anvi koumsa. Par egzanp, zot in donn kote egzekitif, zot in donn en parti, me lo kote lezislatif, zot in donn mazorite en lot parti. Se pa nou ki'n desid sa, se voter ki'n deside, me sa lekspektasyon ki Lasanble Nasyonal i travay bokou plis, i sa ozordi ki nou pe fer. Me travay i annan. Se sa rezon ki ozordi ou war nou bezwen annan bokou komite, kree bokou bann komite ki anmenmtan travay ki pa ganny fer dan chamber oubyen ki pa fini dan chamber, i kapab annan en kontinyasyon e nou a kapab ganny en rezilta atraver bann komite. So, definitivman, i annan bokou travay, e travay i pa zis sa ki nou manm nou anmennen atraver kestyon, atraver mosyon, me gouvernman osi tou, lo kote egzekitif, zot annan zot bout lezislatif. Bann lezislasyon ki vini, ki pas atraver biro Attorney Zeneral, ki vin dan Lasanble, ki bann bout lalwa, bann lalwa ki i vin dan Lasanble, akoz se Lasanble ki debat e aprouv bann lalwa. So, vwala en pti pe an tou ki kantite travay nou annan. Mon pe petet menm vwar pour dir si egzekitif i tenir son bout lo delivre bann lalwa ek nou Lasanble, i pou annan posibilite kot kekfwa en fwa dan en mwan oubyen de fwa dan en mwan, nou pou war nou ogmant nou sitting pour nou kapab cope avek sa kantite travay.